Mwezi wa February chaka chino kudera la Mulanje Southwest kunachitika ngozi. Mkulu wina adamwalira atatengedwa ndi madzi amphamvu a Mtsinje wa Chikuli. Malingana ndi anthu a m'mizi ya Phweremwe ndi Mwenyekasi pansi pa mfumu yayikulu Mthiramanja akuti mkuluyu anamwalira pomwe ankayesera kuthandiza munthu wina kuwoloka mtsinjewo. Malo awa ndi malo opsa kwambiri. Olo taima pano tangoya popeza tipereke madandaulo kwansi malo kuti tingachezepo. Zinandikhuza kwambiri mwezi wathawu Nyamata mafuna akwanise kumolosa nzimayi. Zinambeza kuti malo molosa nzimayi uja iyo yandamana atengedwa ni mazi. Ndipo Nyamata anafera pamene papakana kwa 3 days anthu kumusaka osapezeka. Siku lina mwamwayi tinampeza atavuka. Zomwe zinachitikazi malingana ndi anthu akuderali akuti ndi zosatira za ena mwa mavuto omwe anthu akukumana nawo tsiku ndi tsiku. Kwa zaka zinayi sopano Mtsinje wa Chikuli wakhala wopanda Mlatho ndipo anthu kuderali akuvutika. Mukamnenele utenga utonde msaka iwale. Takulandirani ku pologalamu ya dera lathu. Lero tili ku Mulanje Southwest pa Mtsinje wa Chikuli omwe uli pakati pa mizi ya Mwenyekasi, Phweremwe, Salamu ndi ina yambiri. Anthu akuno akuti moyo wawo wasintha kuyambira pomwe Mlatho wa Chikuli unaduka mu chaka cha 2023. Ndimawoloka papa koma lero ndalephera kupita kusika kundikagulisa business yanga chifukwa chakuti bridge palibe ndalephera kuwoloka. Ndabwerera pomwe lero chifukwa malibulibe malo ena pafupi amene ndingawolokereni kutala ndikutali kwambiri kuti nkafike kunsika nkapange business yanga zambiri zaima papa chifukwa cha bridge. Mpatu ziyende kujesa mafamily athu madalira kuti tiwoloke tipite kunsika tikathamangise mafairo pang'ono kuti zinthu ziyende. Ndikuwononga kwa bridge kwa zati kapa chiopsezo moyo mabanja athu kusokonekera zinthu zambiri zikusokonekera chifukwa cha Nzika kuderali zikuti ntchito zambiri zalowa pansi. Kunena zoona tikumana ndi mavuto ambiri pa mtsinje umenewu. Mukaona lero muona kuti pali madzi ochuluka amene munthu sangalimbe mtima kunena zoti awoloka. Ndiye mtsinje umene umagwiritsidwa ntchito ndi anthu ambiri ngati ama business komanso opita mzipatala, ana skulu amakhala kuwoloka pamene pati ndi ana primary school amapita kwa Nyengeni, tili ndi ana secondary school amapita pa Sidi Pompapa, tili ndi chipatalaso pomwepa. Amapezeka kuti ana amenewa nthawi ngati inoyo imene mazaza chonchi amavutika. Amapezeka kuti skulu ija ndikuti atani yayima adikiranso kuti mpangala mazi atani aphwere akaphwera ndi pamene azayambe nokutani kubwera ku skulu. Ndiye kumbali ya maphunziro akulowa pansi komanso ma business akuyima chifukwa chonena zoti zikangochitika chonchi anthu ama business akafika apa akubwerera ndoti akuzungulira kutali kwambiri. Ndiye zimapezeka kuti mwina kwa amene sangakwanise kupita kutali akubwerera kupita kwakhala pansi ndoti ngati mwina ali tomato ndikuti awonongeka. Ndiye kuti zimene zikupitisa moyo pansi mamutu uzipita pasukulu. Ena mwa ophunzira pa sekondari ya Seed of Hope akuti nthawi ya mvula amakhala pa mavuto akulu. Ophunzirawa malingana ndi zomwe amakumana nazo akuti nthawiyi anyamata azitho ndomwe amawathandizira kuwoloka pa malowa. Izitu sizaulere. Anyamata azithowa amawalipira ndalama kuyambira 500 kwacha mpakana kufika pa 2000 kwacha ndipo izi zimatengera kuchuluka kwa madzi. Bridge palibe endi chonchi masaka zaza chonchi timachita kuzungulira kukutali uku endi zikumati panga 50 kwambiri kuti tizungulire uku imakhaza kuti mina tikapeza zathu maklasi ayamba kale. Asikana tili pa chiopsezo chochuluka kwambiri chifukwa sitingakwanise kuzungulira kukafika ku skulu kumene kuti timaphunzira chifukwa tilibeso kuteka kuti tingakhaini njinga kuti kafika ku skulu komanso ma transport kwa jiweloke pa bridge pa amatuza kuti tilipire 2000 ndiye kuti tikafika ku skulu kwathu timapezeka kuti ndama tilibe ndiye malumu ake timangokhala basi. Chonchi pamene timabwera tachita kuzungulira tazira ku Chikuli kusika kuti kutaliso kwambiri. Chonchi so wathu timati ndi waufupi ndi nduwu kumwe bridge so palibe. Ine ndikupempha kwa onse omwe ndikutekera kaya ndi MP wa dera lina
wachimva kuti athandize kuti mayendedwe apa aphweke komanso bizinesi izenda bwino komanso ngakhale boma ngati lamva kuti panopa takhuzidwa ndi izizi zomwe zimachitika makanthawi ndi kanthawi. Ogwira ntchito za boma monga aphunzitsi ndi alangiza za umoyo mavuto awa amawasausanso akuti tu imafika nthawi yomwe anthu amavula zovala pa malowa. Choyambirira gawo loyamba ndi ana school. Chifukwa bridge kukwanisa kutumiza ana kuchoka uku kupita uku. Uku kuli primary komanso kuli secondary school. Ukuso kukhaso maphunzitsi amene akuphunzitsa primary komanso secondary school seed of hope pali private secondary school apo komanso kuli Chikuli primary school. Ndi maphunzitsi ambiri amakhala mwachinakanaka. Zimakhala zovuta ndipo inenso ndimachita so manyazi kuona munthu avala bwino koma kufika apa mwina ndikuvula zovala zake zonse nzimayi. Zimatikhuza kwambiri. Kuopsa kwa malo awa amipingo nawo manja ali pamutu. Bridge yasokoneza zinthu za mapemphero kwambiri chifukwa chonena kuti dera la fundi kumene kuli afumu afundi komanso kuli afumu amakuwa ndi dera limodzi limene kuli mamembala a utumiki wanga umene utumiki uli kwa salamu. Chechi chinamangidwa kumeneko koma dera limene lili ndi mamembala ochuluka ndipo mmene mazi akuonekera chonchimo ndona kuti anthu sangakwanise kuoloka kubwera ku chechi komanso ngati ine mbusa sindingakwanise kuoloka kupita kukayendera mamembala. Kudera linolo yasokoneza ntchito mochuluka kwambiri chifukwa chonena kuti cyclone Fred atachitika takhala anthu ozunzika taolokapo mazi kupita kukalalikira. Nthawi ina munali makampu amene ngati fazibusa timapita kukalalikira zimafika pena kuti tigwise ntchito bridge timayenda kuti timene tiberekedwe ndanyamata tikwalipira ndalama kuti tipite tikakwanise kutumikira zimene zapereka chisokonezo chachikulu kapena chiopsezo chochuluka maka kuntchito ya Mulungu. Mukamnenele utenga utonde msaka iwale mukanenele akafika inu okuboma mukanenele ochutenga siulemela mukanenele. Oyimira amfumu apweremwe akuti Mlatho wa Chikuli ndi ofunikira kwambiri. Kukonza Mlatho akuti ndi chinthu chachikulu kwa anthu kuderali. Waufupi ofikirika ozolowereka nduno. Wina kuti mangopita nakati pange bwanji koma nonse okhazikika nduno. Komatu mfumu mwenyekasi ikuti kwa kanthawi zaka 4 zonsezi iwo akhala akuyika malowa mu mapulani achitukuko kudzera ku ADC. Sinja kuti wakhala dzuwa anthu ndi kuti amaonekera ku phedi uku komanso pamakhala kabridge kanakake apo kamene kamangokhoma anthu basi be amodzi pano pakachokapo. Jeno kumbali ya business ndoina kuti zimakhala kuti business ja basi yayima chifukwa cherekeza kuti anthu ambiri ochokera chigawo cha uku amaonekera apa kumapita ku Nzika kwa chinakanaka mwina anthu ochokera cherekeza chigawo chonsechi chigrupu fundi ngati kwa salamu pweremwe kwa John ponse kwa kuntonda uko komanso kuphatikizaponso anthu amamwenyekasi ndi kuti amagwisa ntchito bridge iyi imene inachokapo. Bridge inachoka 2023 chifukwa cha cyclone Fred. Chichokere ni bridge ngati mfumu pakhala pakuyenda ndondomeko zanji kuti mwina akapezekesere bridge. Nkhani yabwino. I think ndondomeko yakhala ikusatidwa chifukwa titakunena kuti ma plan olemba ngati ino pa timati village plan yakhala kulembedwapo kumapita kuti ipite ku ADC uko. Komanso tidamvesedwapo kunena kuti AMP athu adabwera pamenepa ndithu kuzayendera kuti bridge ayambe ndipo nditamba chonchonso ineyo ndinayesesa kukumana nawo ndipo ndakumana nawo ndi kumene anandisimikiza kunena kuti ayi bridge manager ili maplani titani tikonza tingodikira kuti tipeze ma engineer potengera kuti malo aja akuoneka kuti malo aja ndi ovuta. Anaona kuti atenge ma contractors achisawawa ndi kuti vuto ilyo silitha koma akapeza ma engineer kubwera ajambula aone kuti omene palipa bridge yeneka kuti timangire motere ndipo ime motere ndimene ndithu abwana athu
anandiuzapo maungati amenewo. Mafumu awiriwa akuti anamvesedwa kuti AMPO analonjeza zomanga malowa ndipo akuti anati malowa ndi ofunika maenjiniya amphamvu. Koma titafuna kumva kumbali yake, MP wa derali Dr. George Chaponda sanapezeke. Vuto ili ndi AMP athu ndi akhasa amene anenera anzangaja ineso namva pano kuti AMP athu olemekezeka Chaponda anazabwera panopo ndipo anazaona ndipo poyankhulana ndi anthu ayana kuti achili chose chitheka. Sitikuziwa kuti inali mwina nthawi imene ya kampeni kayayi poti palena amakwanisa kunena tapa kampeni mundivote lakavoterera chinthu choyo nkuchipanga. Sitikuziwa kuti zimene zozo wa AMP athu olemekezeka Chaponda zikuenda be mutu kuti kunoko vuto lilipo. Ife takhauli tapeza mwayi chifukwa chokukumana ndi AMP ndi kuti uli mwayi wako. Nthawi mwayi taupeza AMP tapempha kuti atikonzere. Amabungwe chifukwa cha AMP ndi kuti amapezana ndi anthu ochuluka amabungwe akufuna kwabwino. Kumanga Mlatho wa Chikuli ndi chinthu choposa mamasulidwe kwa anthu akuderali. Panonso ndi nthawi yokolola, ena akukolola kuchosa zokolola zawo munda, anthu akukanika kupita kuti akachose zokolola zawo munda chifukwa chakuzaza kwa maziko. Tikapita kumbali ya kukhuzika ngati zinthu zina za umoyo, tiyambe wani maphunziro ana skulu. Maphunziro ambiri sakupita ku skulu, ena akuchedwa ku skulu. Mukaona nthawi ino ndi nthawi ya mayeso, ana akulemba mayeso. Peza unaona kuti ineyo panopo ngati ineyo ndi kholoso ndili ndi ana amene ali ku primary, panopo sakupita wiki yonse sanapite ku skulu. Nkhani ifo yona kuti mazi azaza chifukwa mmene azaza chonchimu kuti asike mwina ndi 3 to 4 days. Pamene 3 to 4 days imene ndiye kuti ana akakhala ang'ono sangazungulire kutali, ndiye kuti basi sapita ku skulu. Akuluakulu okhawo ndi amene amayesera kuzungulira, koma ang'ono ndiye kuti sapita ku skulu. Ndiye chimenechi chili ngati chipinjo kumaphunziro. 2 odwala, mukuziwa munthu odwala sangayende, munthu odwala sangaoloke pamene pakupita chipatala chathu chili ku Chisitu. Chimene timadalira kwambiri ndi ku Chisitu. Ndiye kuti azimayi oyembekezera sangakwanise kuoloka pamenepa kuti akachirire ku Chisitu. Maziwa azimayi oyembekezera amalembera pakadi una kuti siku lanu lochira mukachirira chipatala chakuti. Ndi apasa chipatala chopita ku Chisitu sangazikakamize kuti apite kwa mkando pamene chipatala siku lawo lochira auza kuti apite ku Chisitu. Ayeneka kuti apite ku Chisitu. Ndetu kumakumana ndi mavuto na kuti odwala kumapezeka kuti akuchirira pansewu. Mwaona zinthu zimene kuza umoyo si zinthu zabwino sizokondweresa. Mawanga kwa AMP choyamba ndi AMP wakupitisa kwa AMP fa ndi tate wathu wa dera lino, kholo lathu la dera lino. Mawanga komwe aliko bambo wanga tikupempha onabo chitaniponeka anthu ndithu za bridge imeneyi. Anthu dera lanu tikuvutika, anthu dera lanu tikusausika kwambiri, tikulephera kuchita zinthu zathu chifukwa cha bridge imeneyi. Ndiye tikupempha chonde bambo wathu chitaniponeka anthu ngati nkotheka, ngati mpata muli nawo tiyenderenisoni munyengo ya mvulayi muone mmene mazi akutani akutisausira. Mukanenele utenga uchonde msaka iwale. Mukanenele akafika inu okuboma. Mukanenele ochutenga siulemela. Mukanenele Dera lathu kwanuko chitukuko chikuyenda motani? Kodi muli ndi nkhani yabwino kapena kuli zovuta? Fikirani mkonzi Laston Teferes Ingo kudzera pa 0995 959 672 0995 959 672 kapena kugwiritsa ntchito email lastoningolo@gmail.com. dalama. Mukanenele wawugole jimutelelo wabwela. Mukanenele makolo alepela ulipira fisi. Mukanenele utiri muga makala msama iwale. Somwe tinkagwirizana zita msana sankide. Zikala bwino ndi bantu kama bwera muntengo. Otsika mutsawa pesa mutsavutika. Aya mama awoye ya mama awoye ya
mukanenele abale ndikuti mukanene kwawo yang'anira chitetezo